Suur tänu Hando Vunnelile. Järgmine on Mart Jagomägi, kes räägib mõtteloo mõõtmetest ehk vaatlusi Eesti mõtteloole füüsiku seisukohalt. Palun. Austatud akadeemikud, Eesti mõtteloo autorid, tegijad, toetajad ja sõbrad. Nii. Kui ma andsin nõusoleku esineda, siis ma mõtlesin ja mul paluti rääkida mõtteloo statistikast, siis ma arvasin, et sellest ei olegi praktiliselt midagi rääkida. Tuleb ainult öelda, et ilmunud on 139 nimetus, 125 autorilt ja ongi kõik. Aga siis, kui ma hakkasin lähemalt vaatama, siis avastasin, et rääkida on ikka väga palju ja mul eraldatud aeg sai tegelikult otsa, kui ma proovisin kodus seda esitada. Ja tegin tunduvalt lühemaks. Nii et ma püüan siis, jätan sellised keerukad sissejuhatused, pealkirja põhjendused, vabandused ära. Ja kuna täna on tegemist akadeemia üritusega, siis püüdsin eraldi veel vaadelda sarja üldnäitajate hulgas ka akadeemikute raamatuid. Ja lihtsalt teile alguseks siis väikeseks selgituseks, et akadeemikute hulka olen ma lugenud siis ka auliikmed, õigem üksül, ja välisliikmed. Nii, ma ei tea, kuhu poole ma... Ja. Nii, ja esimene sarja raamat oli siis Juhan Luiga Mäss ja meelehaigus, mis ilmus 1995. aastal. Ilmamaa esimene väljaanne üldse oli tegelikult Eesti mõttelugu tutvustav brosüür, Eesti mõttelugu tutvustaja. Ja seal oli välja pakutud 139 nimetust ka. Ja akadeemikutest siis esimene raamat ilmumise ajal oli Alfred Koorti raamat Inimese meetod, kuid hiljem 2001. aastal sai siis esimeseks akadeemiku raamatuks hoopis Lennart Meri presidendi kõned, mis ilmus juba 1996. aastal. Sarjast ilmub meil igal aastal 6 raamatut. Nad küll ei ilmu täpselt samal sellel õigel kuupäeval 1. jaanuarist 31. detsembrini. Ikka aegalt juhtub, et mõni raamat jääb hiljaks, tuleb järgmisel aastal või mõni kord on juhtunud ka, et ta tuleb varem, siis ta tuleb eelmisel aastal. Aga me loeme aastakäikude kaupa nii nagu plaanitud on ja nii nagu nendele on numbrid antud. Siiamaani on siis nii nagu ma juba ütlesin ilmunud 139 nimetust. 42 ja 42 nimetust on siis elavatelt autoritelt. See tähendab, et on autori elu ajal on see teos ilmunud. Ja 125 autorilt ja nendest 19 on olnud siis akadeemikud. Täna ma ERMiga seotud inimesi eraldi ei vaatle, et akadeemikuid on natukene rohkem seni praegust sarjas, kui on ERMiga seotud inimesi, kuigi mõned on ka kattuvad. Ja 125 autorist on olnud siis 41 elavat autorit ja 8 akadeemikul on tema elu ajal ilmunud juba mõtteloo sarjast raamat. Sarjast üldiselt veel, siis kui vaadata meeste ja naiste suhet, on 116 meest ja 9 naist, mis on... Mina kommenteerida ma ei hakka, mina ei hakanud mitte midagi... Sellist, mina vaatasin loodusteadlasena ka seda kui füüsikuna, et kuidas lihtsalt numbrid on. Siin võib vaadata, et kuidas üldse raamatute autoreid on ja millega võrrelda, see on hoopis teine teema. Ja akadeemikute puhul on siis see meeste naiste suhe on natukene rohkem meeste kasuks. Seal peaks jälle vaatama, et kui palju üldse on võimalust, kui palju on akadeemias mehi, kui palju on akadeemikuid üldse naisi olnud. 12 autorilt on ilmunud vähemalt 2 teost ja 3 akadeemikult ja nendest 2 autorilt on siis ilmunud 3 teost ühelt akadeemikult, Lennart Merilt. Ja 9 raamatust on ilmunud kordustrükk 2 akadeemiku 3 raamatust nende hulgas. Ja praeguseks on ilmunud selles välja kuulutatud 139 nimest, on ilmunud 74 ja töös on 5, see tähendab, et aktiivselt töös, et kas juba käsikirjaga tegeletakse, on ta tõlkimisel, koostamisel,
toimetamisel nii edasi, seda on mõeldud, sest ega me neid, kes ei ole ka töös, ega neid ei ole ka üldse tööst välja arvatud, vaid nad on kaugemas plaanis lihtsalt. Ja töökäigus on siis lisandunud 51 autorit ja ma arvan, et neid tuleb kindlasti juurde veel ja veel. Ja kui suurtest numbritest veel rääkida, siis kokku on trükitud 160 500 eksemplari ja akadeemikutelt on siis natukene suurem protsent. Nii, aha, vajaks vale nupu peale. Ado Runnel on olnud selgelt, nii nagu ta ütles siin, et tema kõrvad paistavad sarja tagant, et vähemalt 50 raamatus on ta märgitud koostajaks, üheks koostajaks. Samas ma tean, et kindlasti on ta olnud rohkematel raamatutel koostamisel juures, mõnikord ta lihtsalt on siis palunud, et ära minu nime pane sinna, lase sinna sisse panna. Kindlasti on ta juhendanud koostööd teinud, et ka teiste puhul, kuna Ando Runnel on sarja peatoimetaja, siis paratamatult koostöö temaga on käinud. Siis ma püüdsin vaadata, kui palju on tõlkeraamatuid ja seal ma jäin tegelikult üsna kiiresti jänni, sest seal ei saa väga selget vahet tõmmata, mis on tõlkeraamat, mis on 100% tõlkeraamat, sest tõlkeid esineb väga paljudes teostes lisaks veel. Ma vaatasin, et umbes 25 veel, aga 10 eksemplari võib lugeda tõlkeraamatuks ja eraldi lisaks peaks nimetama kindlasti Georg Müllerit, sest ka, et kas see on nüüd tõlkeraamat või mitte, kui lugeda teda tõlkeraamatuks, siis tekib küsimus, et mis keeles ta on tõlgitud ja siis tuleb öelda, et ta on eesti keeles tõlgitud või Georg Mülleri keeles tõlgitud, täpsemalt öeldes. Nii et neid on siis üks teiste põhilised toimetajad, on meie ilmama omad toimetajad, on 101 raamatud nende poolt toimetatud, Siiri Ombler, Katre Ligi, Urmas Tõnisson. Keskmised. Ma vaatasin, mis on sarja keskmised. Ma neid ette lugema ei hakka, ma siin lihtsalt ütlen seda, et sarja keskmised näitavad, et akadeemikud on keskelt natukene kaalukamad, natukene suuremad, natukene kopsakamad. Ainus, mis mul siin jäi huvitavana, jäi nüüd silma, et kui sarja puhul keskmiselt autorite vanus on 68 ja 25 aastat, 25, ja elavate autorite vanus on natukene väiksem, et elavatel autoritel tuleb pigem varem teos, siis akadeemikute puhul on see tendents vastupidi, et kui juba akadeemik avaldab raamatu, siis pigem oma eluajal, aga veel hiljem kui 73,5 aastat, vaid veel hiljem tuleb tema käest see raamat, et teeb veel põhjalikumalt. Ja võib-olla pakuvad siis natukene äärmused huvi, et kõige paksem raamat on Jaan Unduski, Eesti kirjanike ilmavaatest ja kõige õhem Villem, ja ka siis akadeemikute omast. Kui eraldi ei ole, siis ma ei hakka rõhutama, aga kõige õhem on Villem Reimani Eesti ajalugu ainult 176 lehekülg, see on praegu 5 korda õhem kui Jaan Unduski raamat. Ja akadeemikutest kõige õhem on Lennart Meri poliitiline testament, 272 lehekülge. Kõige suurem tiraas on olnud sarja avaraamatul, Juhan Luiga Mäss ja meelehaigus, 6000 eksemplari, hiljem ükski raamat ka kordustrükkidega ei ole nii suurele tasemele küündinud ja sarja avaraamat oli teadlikult tehtud hästi suure tiraasiga, seda kingiti koolidele ja tahtsime, et seda oleks võimalikult kaua ka saadaval, et võiksime teda levitada pikemalt. Kõige väiksema tiraasiga on olnud Hendrik Seppa ja Jaan Latiku raamatud 350 eksemplari. Mingi hetk me vaatasin, et üsna palju jääb lattu ja püüdsin vähendada tiraasi, nüüd enam praeguseks nii väikseid tiraase ei tee, sest sai kiiresti selgeks, et nii väikse tiraasiga on väga keeruline levitada. Ja äärmustest tuleks veel huvitavalt mainida, et kõige levinum eesnimi autoritel on Jaan ja ka akadeemikutest on Jaan ja kõige rohkem, neid on 2, muidu on 8. Järgmised populaarsed nimed tulevad alles kuskil 4. Nii, kõige suurem nimeloend on Jaan Eilarti raamatus 1319 nime ja akadeemikutest ja üldse sarjas ka teisel kohal on siis jälle Jaan Unduski raamat Eesti kirjanike ilmavaatest. Kõige väiksem nimeloend on Oskar Kallase, Maajumala poig ja akadeemikutest Konstantin Pätsi esimene raamat, kus on ainult 74 nime.
Ja väga huvitav teos, mis mulle silma jäi, on Georg Hakensmiti raamat Valitseda elu, kus ei ole nimeloendit. Aga nimeloendit ei ole mitte sellepärast, et ta oleks sealt kogemata välja jäänud, vaid sellepärast, et Hakensmit oma raamatus, mis koosneb kahest raamatust, ta ei nimeta mitte ühtegi teist autorit, ta ei tsiteeri, ei nimeta. Ainult, kuna see raamat koosneb kahest ingliskeelsest raamatust, see on ka täies mahus tõlke raamat, siis esimese raamatu lõpus ta avaldab tänusõnu ühele inimesele, kes on aidanud tal raamatut trükiks ette valmistada ja oleks väga imelik olnud, kui me oleks teinud nimeindeksi, kus on ainult üks nimi. Nii et selle tõttu seal ei ole seda nimeindeksit. Siis kõige hilisema sünniaastaga autor on Marju Lepajõe. 1962, ma loodan, et siin nüüd isikuandmetega väga suurt konflikti ei teki, ja Jaan Undus akadeemikutest 1958. Siin kindlasti aja jooksul, ma arvan, tekib veel muudatusi mõlemas positsioonis. Kõige vanem autor teose ilmumise ajal, ehk siis elusatest autoritest kõige vanem autor on olnud akadeemikutest ka Harald Keres, 1997 oli tema teose ilmumise ajal, ja kõige noorem autor teose ilmumise ajal oli Ilmar Vene, akadeemikutest Jaan Undusk. Ja siis lühima eluajaga autoritest on olnud Helmi Reiman Nego, 25-aastane kõigest, 25 jäi tema eluaja pikkuseks. Ma ei tea, palju veel aega on, mul on mõned graafikud nüüd ka. Et siin on näha siis läbi aegade trükki arv, kuidas on aja jooksul muutunud, see püsttelg on siis eksemplarid ja horisontaalselt on ajalises täpses graafikus, kui suuremad vahed on, siis ongi näha, et on kuskil olnud mingid ilmumisel väiksed pausid, et ei ole võrdsed ajavahemikud kõik ja punasega on märgitud akadeemikute raamatud. Nii et need on siis näha, et akadeemikute osa, siit tuleb välja, et viimane aeg on jäänud natukene hõredamaks, aga kuna sarja valimisel ei ole lähtutud ühestki soolisest või akadeemilisest või ermikvoodist, vaid on võetud ette neid autoreid, kes sarjas peaksid olema ja keda on võimalik teha selles mõttes, et on olnud tegijaid, siis on ta lihtsalt niimoodi kujunenud. Nii, siis on autori vanus raamatu ilmumisel, mis on üsna normaalne jaotus, siin need esimesed on siis näha, kes on nooremad olnud ja siin on ka pruuniga on siis akadeemikute kriipsud on sinna juurde liidetud pruunina. Ja praegust on näha, et ainult 63 peal on selline väike tühik ja nii palju kui minu andmed ütlevad selle aasta lõpuks, 63 peal tuleb ka üks väike pulgakene tuleb, nii et see tühik saab ka likvideeritud. Ja kõige üks huvitavamaid graafikuid on nüüd järgmine, mis ma tegin, et kui nüüd panna autorite sünni aasta järgi see jaotust vaadata, siis siin on tegelikult, see on nüüd seostub sellega, mis Ando rääkis, siin ma pean nupu peale vajutama, ma näitan. See nüüd on keskmine, see on 10 aasta liiku keskmine, siin on üks lohk ja siin on üks lohk. Ja kui vaadata, siis need lohud on umbes 20-30 aastat enne suuremaid sõdasid. See tähendab, et sõdade ajal nende järel on sellised inimesed suures koguses hukka saanud, kes muidu võiksid Eesti mõttelu autorid olla. Ja lõpetuseks, kui veel aega on, siis ma vaatasin ka autorite levikut, autori sünnikohtade levikukaart. Ja tegin nad kõik esialgu siniseks, et kust on keegi autori on sündinud, siis sinna panin ühe sinise punkti. Neli punkti on väljaspool Eestit, neid ma ei hakanud gloobuse peale siia kandma. Järgmisena ma võtsin ette ja tegin niimoodi, et need kohad, kus on pärit elus autor, need ma värvisin roheliseks, nii et see on siis rohelise mummuga ja see punane joon on kubermangu joon, mul oli kõige lihtsam, mul oli käepärast alla võtta. Ma tegin 1905. aasta mõisate põletamise kaarti
ja väga paljud autorid on ikkagi ülemöödunud sajandil sündinud ja nende elu või sünnikoht ongi antud mõisa järgi. Mul oli neid kõige lihtsam selle järgi peale kanda ja lõpuks ma jätsin siis ka selle, ja need on kihelkondade piirid, 1905. aasta seisuga peaks olema. Et siis ma jätsin selle Eestimaa ja Liivimaa piiri ka peale. Ja siis veel viimaseks ma värvisin need kohad punasega üle, kust on pärit akadeemikud. Nii et see on siis selline kaart, kus on näha, kust on pärit akadeemikud, kellelt on mõtteloosarjas raamat ilmunud. Nüüd ma näen, et ma olen poole jagu üle läinud, ma väga vabandan. Tänan muidugi kõiki neid toetajaid, nii nagu Ando ütles, et ma peaks üles lugema kõik toetajad, aga siis on paraku nii, et enne läheks Issanda päike looja, kui ma selle nimekirjaga hakkama saaksin. Aitäh!